Pa Nyasa VoiceBox, bambo Jonathan Phiri akulankhula kunena kuti anzathu a chipani cha DPP omwe padakali pano muli mboma kuyendetsa dziko lino la Malawi, chonde musachite mantha kuti 2020 2030 simuwina chifukwa chakuti mukupanga ziganizo zina zimene zikuoneka kuti zikupweteka Amalawi padakali pano, koma kutsogoloku zidzaphula zipatso zabwino zokomera Amalawi. Ndiye tikhale limodzi pano Nyasa VoiceBox tiumve uthenga umenewu kuchokera kwa a Comrade Jonathan Phiri, ndipo akamaliza timati musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Tikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli madzulo a tsiku la lero. Lero ndi pa 20 January 2026, pamene nthawi yanga ikuti 26 minutes past 7 madzulo a tsiku la lero. Muli ndi ine Comrade Jonathan Phiri. Madzulo a tsiku la lero ndikufuna kuti ine ndikambe nkhani zimene zili mkamwamkamwa pa social media, komanso ngakhale tikamayenda, zimene zili mkamwamkamwa. Choyambirira chimene ndikufuna ndikambe ine madzulo ano, ndikufuna ndikulimbitseni mtima Amalawi kunena kuti tisayiwale kuti President wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, atalumbira kumene, akupita kuja kukalumbiritsa nduna zimene angathandizane nazo kugwira ntchito, anafotokoza kunena kuti ineyo ndili pano ndikufuna kunena kuti ndiyambirira kukonza zinthu zofunikira kwambiri pa umoyo wa munthu. Tingathe kuona kunena kuti choyambirira chimene achikonza ndi nkhani ya njala dziko lino la Malawi. Akuluakulu, tiye tiyamikireni kunena kuti President Professor Arthur Peter Mutharika wakonza, wayithetsa njala imene Amalawi tinali nayo nkhawa kwambiri. Akuluakulu, njala ndi chinthu choyipa, si chinthu chamasewera. Ngakhale utakhala uli mchimansion chabwino chomangidwa chapamwamba, koma mansioniyo singakome kugona uli ndi njala. Akuluakulu, ngakhale utakhala kunena kuti uli pa galimoto yabwino yapamwamba, ngakhale utakhala kuyendera msewu wabwino, msewu osakumbikakumbika, koma utakhala kunena kuti munthu uli ndi njala, zonsezo zitha kukhala zinthu zosakoma. Tiyeni tonse mogwirana manja, mosaona chipani, mosaona mtundu wa munthu, komano tayamikira Professor Arthur Mutharika, ayisetsa nako nkhani ya njala kuti na mdziko munomo pofika mwezi uno, anakhala ngati akulamulira ndi adokotala Lazarus McCarthy Chakwera, chimanga chikanafika pa 150,000 mwezi uno, bwezi tikumva nkhani zokufa anthu ndi njala madera osiyanasiyana. Na kufikira mwezi uno wa January zikanakhala zikuchitika zimenezo. Ndiye tithokoze kuti zimene analonjeza kuti ayamba nkhani zokhazokha zofunikira pa moyo wa munthu zayamba kuyambika. Kuchoka pamenepo ndi nkhani ya maphunziro. Sindikuona mwana akumbweza ku sukulu kuti school fees ayi, sitikuona iya. Ana akuphunzira ndithu, kusonyeza kuti zimene anakamba pa kampeni yawo, pa manifesto awo Professor Arthur Peter Mutharika, sizinali zabodza, zinali zoona. Andi ana sakubwezedwa masekondari. Titiye tiyamikire, ndithokoze zimenezi. Koma vuto limene lili ndi ife Amalawi, vuto limene lili ndi mabungwe amene si aboma, vuto limene lili ndi ma activist muno mdziko lino la Malawi, vuto limene lili ndi anthu tonse kuphatikizapo aku opposition, sitimadziwa kusiyanitsa nthawi yokonza zinthu ndi nthawi ya ndale. Timatenga nthawi zonse nthawi yonena kuti tingathe kugwirana manja ndikukonza dziko lathuli tonse, nkukhala pansi ndi mtima umodzi mogwirana manja, nkuona kunena kuti kodi ifeyo dziko lino la Malawi zikutivuta pati? Mbuyomo dziko la China linali dziko lopita pansi kusiyana ndi Malawi. Malawi inali dziko lotukuka kusiyana ndi China. Why China pano likukhala dziko lapamwamba kuposa Malawi? China likuthandiza dziko la Malawi nkhani zosiyanasiyana dziko lino, kuphatikiza misewu, ngakhale ma stadium. Sitingakhale pansi ife ngati nzika za dziko lino kuzimvera chisoni. Ife amabungwe, ma CSOs, sitingakhale pansi ndikuzimvera chisoni kuti chifukwa chani ife dziko la Malawi tikukhala chonchi. Chifukwa china imene ndachipeza china nchonena kuti timalephera kusiyanitsa nthawi yokonza zinthu mdziko ndi nthawi ya ndale. Nthawi zonse timafuna zikhale nthawi za ndale nthawi zonse. Tingoyerekeza nkhani imene inakambidwa, nkhani yokhuzana ndi tollgate, kukweza kwa tollgate. Akuluakulu, amene tidayenda maiko anzathu Mu Africa momuno, maiko anzathu ena kusiyanasiyana, kandi Zambia, tipita kandi ku Zimbabwe, ka Tanzania, tiyenda tifika ndithu maiko osiyanasiyana, ka South Africa, tipeza mmene muja muli misewu yabwino yapamwamba kwambiri. Tichifukwa chani Malawi inalandira ufulu kalekale, ufulu wozilamulira yokha imene Malawi kuchoka mu 1964 kufikizana mpaka na pano? How many years Malawi ili pa independent? How many years? Muona kuti ndi zaka zambiri mbiri zimene Malawi yakhala ili pa ufulu wozilamulira pa yokha. Mwayiona? Koma panopo tatiye tifunseni kuti Malawi ili pati? Malawi ili pati? Tiye tioneni misewu yathu. Mupeza misewu yokumbika, kumbika, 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 kumbika. Ndiye boma likupanga zinthu mozikwiza. Ndiye MRA kunena kuti atiye bwanji titakweza tollgate? Tollgate ikakhala pa mtengo wabwino, ndiye kuti msewu uzizikonza wokha ndi ndalama zimene zizipezeka m'matollgate. Koma munthu wina, Malawi weniweni wabwinobwino, akuti omenyera ufulu, okonda dziko lake, chifukwa choti chotumidwa ndi anthu aku ku opposition pofuna kungoyipitsa zinthu zabwinobwino, ndikumanena kuti ayi, akulakwitsa, 2020 simudzawina. Ndikufuna ndinene pano, ndikufuna ndinene pano, inu abale anga achipani cha DPP, Professor Peter Mutharika ndiye akuluakulu nonse, cabinet yonse, musalephere kukonza dziko lino chifukwa chonena kuti iyayi, 2023 Amalawi sadzativotera. Ayi, tisamalephere kukonza zinthu zathu chifukwa cha mavoti. Enawo akayankhula azidzazindikira bwino kunena kuti o, tinkangona kuyankhula aja amene anatilakwitsa. Zinthu zabwino si izi. Mmene angwazi a Bingu a Mutharika amapanga zitukuko mdziko muno, amanyozedwa, amayankhulidwa zambirimbiri mdziko muno. Koma lero anamwalira angwazi a Bingu a Mutharika, professor, mzimu wonse mumtendere. Anthu amayamikira pa ntchito zabwino zimene anakhala kupanga pothandiza njala dziko lija la Zimbabwe, kutenga dziko la Malawi kuthandiza ndithu dziko lija la Zimbabwe ndi matani matani ochuluka achakudya dziko lija la Zimbabwe, dziko lomwe lino la Malawi. Ndi zimene Amalawi tingathe kudziwa komanso kukhulupirira kunena kuti dziko la Malawi si dziko losauka, koma ife kaganizidwe kathu Amalawi ndi kamene kali kosauka. Koma dziko lino ndi dziko lolemera kwambiri chifukwa tili ndi nthaka yabwino imene malola mbewu zosiyanasiyana, tili ndi madzi abwino, tili ndi zinthu zina zabwino zambirimbiri mdziko muno. Kuposerapo, tili ndi miyala ya mtengo wapatali mdziko muno imene ikukumbidwa mwachisawawa mosatsatira malamuloyi, ili mdziko muno. Ndikufuna ndinene ine pano, ndikangati atawa topic imene ndimanena yokhuza tollgate. Tollgate, ndimafuna ndipemphe kuboma uko kuti anthu ambiri akupempha kunena kuti tollgate ikuyeneka kukwezedwa. Ikakwezedwa tollgate iyo, papita ndithu zaka kaya ndi 3, Amalawi tomwefe tidzabweranso nkulongerera kuti iyayi, tollgate ijatu munakweza, ndiye msewutu wa M1 ukuoneka kuti suli bwino, bwanji simukukonza? Koma munakweza apo patokhala pomveka. Akuluakulu, tiye tizipangani manyazi amene timayenda maiko anzathu, amene timaona zitukuko na za misewu zili maiko anzathu. Tatiye tizipangani manyazi, akuluakulu. Tisamatenge zinthu zoti zabwinobwino kuzilowesa kundale, ayi. Tisamatenge zinthu zothandiza nzika za dziko lino kuzilowesa kundale. Mwayiona? Amalawi anzanga osauka, ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti akamakunamizani kuti akakweza tollgate ndiye kuti mdziko muno iyayi, chani chani, akufinyeni anthu osauka kapena chani, ayi, izozo ndi nkhani zabodza. Boma likukuganizirani kwambiri inuyo Amalawi osauka. Mukakwera basi mukupita ku Lilongwe kaoda katundu, ena ku Lilongwe akamakwera kumene kuja basi kubwera kuno kandi ku Blantyre kuoda katundu, boma limakhumudwa kwambiri likamva kunena kuti munsewumu mwachitika ngozi ndipo mwafa anthu ambirimbiri, chifukwa vuto lina limene limayambitsa kuti pakhale ngozi zokupha, kumapha anthu ochuluka misewu, nchifukwa chakuwonongeka kwa misewu. Misewu yathu, tinene mwazoona pano kuti M1 sili bwino. Pachifukwa chimenechi, msewu kuti ukonzedwe, akuluakulu, umatenga ndalama zambirimbiri, ndalama zochuluka, umatenga mabiliyoni ankhaninkhani kuti msewu ukonzedwe. Ineyo komanso anthu ena okonda dziko lawo lino la Malawi tikugwirizana mwathunthu 100% kuti tollgate ikuyeneka kukwezedwa, komanso ma tollgate akuyeneka kuyikidwa misewu ina yofunikira mdziko muno, ndi cholinga pakhale kutolera ndalama zokwanira kwambiri kuti misewu yathu isamakhale yochititsa manyazi. Tili ndi misewu yochititsa manyazi, akuluakulu, Akuluakulu, tisamakhala ngati kuti dziko lino tonse amene ndife mabulutu, ndife anthu amene sitidayende. Misewu yathu njochititsa manyazi. Olo kumtenga mlendo South Africa, tatire kuone kwathu ku Malawi, kauntenga ku Zambia, kodi msewu wanu wokulu ndi utandu M1 M1 kumakakhala mabampu mabampu. Ah, tiye ndizikonda ni dziko lathu. Tisamangotenga nthawi zonse, nthawi zonse kumangotenga zinthu zabwinobwino kuzika pandale, ayi. Ndikufuna ndipemphe kuboma, ndipemphe kabineti yonse kunena kuti tisalephere kukonza zinthu zothandiza dziko lino pachifukwa chonena kuti ena aku opposition aziyankhula zambirimbiri, koma zinthuzo popita pachaka tomwe Amalawi omwewo aona ndithu kunena kuti inuyo mapangira kukonda iwo omwewo. Chifukwa ngati mungakweze tollgate, misewu ikakhala yabwino, ngozi zichepa m'misewu, nditi mwapulumutsa moyo ngakhale wa anthu osaukawo, mwapulumutsa kunena kuti ana ambiri asakhale amasiye kamba ka imfa zobwera chifukwa cha ngozi zochitika m'misewu yathu yowonongeka mdziko muno. Choncho ndikufuna ndinene kunena kuti nzika yabwino ikuyenera kukhala nzika yofunitsitsa kukhoma msonkho dziko lino la Malawi kuti chuma cha dziko lino chiyende bwino. Tiyena kwa kuti tithandizaneni ndi a Joseph Mwanamveka, nduna ya zachuma ya dziko lino, tithandizane nawo pokweza chuma cha dziko lino kuti dzikoli likhaledi lokomera tonse. Tiye tithandizane nawoni. Tiyeni akuluakulu, aliyense akhale maso anzake. Tisamasongezere kapena kulimbikitsa kuti anthu akhale mdziko muno osamakhoma misonkho kapena kuti azithawa msonkho, ayi. Akuluakulu, misonkho ndiyofunikira kwambiri ku dziko lino, ndiyofunikira kwambiri. Mankhwala kuti apezeke mzipatala ndi msonkho, fetereza amene ochipa kuti apezeke anthu osauka muthireniwo m'mamidzipo ndi misonkho. Ngati anthu tikuzemba misonkho, kodi boma liyenda bwanji, eh? Angalamulire bwanji mtsogoleri wa dziko bwino chikhalire ndi nzika za dzikomo sizikufuna kukhoma msonkho, sizikufuna kunena kuti zikhome msonkho? Tikambe pano kunena kuti tikabwera mbali ya tollgate, akuluakulu, galimoto lamagula si munthu osaukitsitsa, ayi. Galimoto imakhala ndi anthu andalama, na galimoto imakhala ndi anthu andalama. Ndiye ena mukumakamba zambirimbiri, yayi, mafuta boma lufuna kukweza, lufuna kufinya Malawi. Iyayi, iyayi, tisakhale anthu wa ndale, ndale zijazi za usavage, iyayi. Tiye tipangeni ndale za professional, ndale zenizeni zimene zingathe kutukula dziko lathu. Tikamaliona dziko lathuli, tisamaone munthu, iyayi. Tisaone Professor Peter Mutharika, tisaone ka Joseph Mwanamveka, tisaone ndani, koma tione kuti dzikoli ndawo ina aliyense, aliyense ali ndi udindo. Dziko ilili ife tilipo pano, tidzachoka pa dziko lapansi pano, tidzamwalira, tidzabweranso m'bado wina kukhala dziko lomwe lino la Malawi. Tiye tipangeni tsogolo la mibado imene ikubwerayo. Akuluakulu, kukwera kwa mafuta, ndifuna ndiyankhule nkhani imene ikhala yotsirizira. Ndi bwino kunena kuti mafuta akwere mtengo dziko muno. Akakwera mtengo mafutawo, akhale pa mtengo omwewo zaka zambiri, ndikusiyana nkunena kuti mafutawo asakwere koma mdziko muno mafuta azisowa. Izizi si zinthu zabwino. Tiziwe kuti boma la Malawi paja linapanga ndondomeko yoti mafuta isamagule government to government, komano mafutawo anasiyira ndithu kwa anthu a business kuti azipanga. Ndi anthu a business aja akuona kunena kuti akakaoda ko mafuta ndi mtengo uli kuno, business ikwavuta, ikwadula. Ndi anthu amene aja akasiya kuti mafuta iyi ife tikuduka nazo, sitipanga business, ndiye tiziwe kunena kuti ndi mavuto akulu aja osowa mafuta okuti anthu mpaka amakagona ma filling station, zimene zili zinthu zoyipa. Ine ndimafuna ndipemphe kunena kuti mafuta akuoneka kukwera mtengo, kwezani ndithu mafuta kuti azikhala apezeke pena paliponse, asapezekenso nthawi yosowa, iyayi. Mafuta akwere, koma akakwera Mupereke pakhale nthawi yayitali asanakwere, kazipatha zaka 5, kapatha zaka 6 kutsogoloku, mafuta akhale asanakwere. Izi chikhala chinthu chabwino ndikusiyana kuti akweze ndi 500 kwacha, tsiku lina asakweze ndi 500 kwacha, tsiku lina sadzabwera akweze ndi 500. Ndi bwino kungokwezeratu kumtengo umenewo. Ife tikuzolowera kunena kuti mafuta ali mtengo wakuti wakuti. Tikambe mwazoona kunena kuti mafuta komanso tollgate mdziko lino la Malawi zinali zinthu zochipa kwambiri kuyerekezera ndi ku Mozambiki komanso mayiko ena owandikana nawo. Zinthu zimenezo nzokwera mtengo. Ndiye tiyeni Amalawi tikonde dziko lathu. Koma tikati china chilichonse boma limene likufuna kukonza dziko lino zinthu, ndiye ife tizibwera, "Iyayi, bwanji mafuta akukwera, ndiye tipita pa msewu. Iyayi, bwanji tollgate ikukwera, ife ndiye tiyenera kupita pa msewu," tidziwe kunena kuti sitikufinya Professor Peter Mutharika, sitikufinya boma likulamuliralo, ayi. Professor Peter Mutharika sangasowe mafuta. Tidziwe kuti ifeyo tikusika mu ukapolo, tikuzizuza tokha. Tiye tikhale ni anthu okonda dziko lathu, tiye tizikhala anthu omwe ngati sitinamvetsetse, tatiye tisate ni njira zoyenerera, ndondomeko zoyenerera, kuti tifufuze kuti zimutanthauza chani. Mukamanena kuti tollgate mufuna kukweza, mutanthauza chani? Chimene chingachitike ndi chani mukakweza tollgate? Akatifotokozera bwinobwino, mukachulutsa, mukayika matollgate misewu ina, maboma ina a dziko lino, chingachitike ndi chani? Akatifotokozera bwinobwino, mpamene tingadziwe kunena kuti, "Oo, tollgate ndi chinthu chabwino kwambiri, komanso kuyikweza tollgate kuti ikhale pa mtengo wabwino ndi chinthu chabwino kwambiri." Ndi pamene tingazaziwe atatifotokozera bwino. Komanso akabwera ndikutifotokozera kunena kuti mafuta kukwera, mafuta awatu zili chonchi, zimayiko anzathu zili mwakuti mwakuti, tikerekezera ndi kunoko sikukweranso tu, mafuta awa ali pa mtengobe wabwino kwambiri kuyerekezera ndi mayiko ena oyandikana nawo, ndi mmene kwacha yathu anayigwetsera boma lina lapita mbuloli mbuyoli. Ndiye kwacha yathu boma limene lapita mbuyoli analigwetsa kwambiri. Ndi chifukwa chake ifeyo tikuyenera ndithu kunena kuti titani? Tikweze mafuta awa, ndipo tikakweza mtengo umenewo adzikhala kupezeka pena paliponse, akhala ali mbwe mafuta awa. Komanso mafuta awa sichikhalanso chinthu choti mpaka anthu azikagona ma filling station kutani, ayi, zikhala zikuyenda bwino. So ndikukhulupirira kuti Malawi okonda dziko lake, Malawi woganiza bwino, angathe kukhala womvetsetsa komanso kukhala Malawi ekhayo amene angachitire support kunena kuti a MRA akuyenera kumatolera misonkho yawo bwino mdziko lino la Malawi. Pakapezeka wozemba, wozembetsa misonkho, tithandizane ndi a MRA kumugwira munthu uja kama road block amene tinakhala mwandikana ndi road block. Tikaona kuti anthu awa kuthawa msonkho, mothandizana ndi a MRA aja, tiye timugwireni munthu uja kunena kuti munthu uyu akufuna kubera boma la Malawi. Choncho tikukhulupirira kuti dziko lathu lino sitingapitenso zaka olo 4 olo 3, sizingathe, itokhala titasintha lili pena. Kwacha yathu ija ikhalabe ndithu ili bwinobwino, ya ili ndithu level yabwino ngati imene ili pano, ikhalabe ikupitirira. Dziko lathu lino nkumakapitirira nkumayenda bwino. Fetereza nditi nambala ita kupezeka ti yachuluka yoti anthu azilandira fetereza ochipa ama 10,000, zimene zingapangitse kunena kuti dziko lathu lino likhalenso loti nkhani ya njala ija ikhale yakale ndi zina zina, ndikhale ndi zotheka, chifukwa mbuyomo zinatheka kaye mulamuliro wa Angwazi a Bingu wa Mutharika. Panonso zikutheka ndithu, ndi Professor Arthur Peter Mutharika, ng'ono wawo wa Angwazi a Bingu wa Mutharika. Zikutheka ndithu kuti chakudyachi panopo, sikutinso ndi nkhani iyayi, kuti kuno ku Blantyre chimanga ndi ma 50,000, ena ma 55,000, imene ili nkhani yabwino kwambiri. Komanso ma school fees aja inkakaka ngati nkhamba kamwa, koma tikuona ndithu ana akupita masukulu, ya akupita ndithu masukulu amenewo, masekondari aboma, no school fees. So tiye tipangireni support, tiye tipangeni support tonsefe, kandi a MCP kandi achani, tonsefe president wathu ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Wina afune asafune, president wathu ndi mmodzi, dziko limodzi, president imodzi, boma lolamulira limodzi. Tiye tonsefe tipange umodzi. Zikomo kwambiri, Ambuye akudalitseni. Ine ndi Comrade Jonathan Phiri. Zikomo.